Dumelang metswallenyana, tsatsinyana re tlo ithuta ka mabitso or nouns in English. Ho na le mefutafuta e mengata, empa ha re qaleng ka ho sheba sepheo sa thupello ya rona. Ke ho re fa tlotlontswe le ho re thusa ho bala, ho aha tsebo e tsepameng ya puo, ho bua le ho ngola Sesotho ka boqhetseke le thello. E hlahisitswe ke Mmalehlonya Tshwaedi bakeng sa Sesotho Literacy Corner. Ha re theng ditsebe he. Mabitso a mefuta e mengata-ngata ke mantswe a sebediswang ho reha dintho, dibaka, batho, diphoofolo kapa mehopolo. Mabitso a re thusa ho bua ka dintho tse tikolohong ya rona ha bobebe. Thupellong ya kajeno lena re tlo sheba mefuta e meraro ya mabitso. Re qala ka mabitso hohle, common nouns, mabitso bitso, proper nouns, mabitso kgoboka, collective nouns. Mabitso hohle or common nouns ke mabitso a dintho tse fumanehang hohle, jwalo ka motho, ntja, sefate, apole. Mabitso hohle a qalwa ka tlhaku e kgolo, capital letter, ha fela a le qalong ya polelo. Ho tloha moo a ngolwa ka ditlhako tse nyenyane kaofela. Mabitso bitso a proper nouns ke mabitso a batho, dibaka kapa dintho, ebile ona a qala ka tlhaku e kgolo ho sa kgathaletsehe hore na a qalong, bohareng kapa qetellong ya polelo. Mehlala ya mabitso bitso e kaba Foreisetata, Mangaung, Afrika Borwa. Tsena ke dibaka. Ebe Thato, Sebabatso, Serialong, Seilatsatsi le Thoriso ke mabitso a batho. Ebe Mall of Africa, Library ya Setjhaba, hammoho le Planetarium. Jwale ke botsa lona metswallenyana hore na mona re shebile mabitso hohle kapa re shebile mabitso bitso na? Mona re shebile mabitso bitso kapa mabitso hohle. Mme Mofokeng, Tebello. Mofuta wa mabitso o latelang ke mabitso kgoboka. Mabitso kgoboka ke mabitso a sebediswang boemong ba bohlopha ba batho, diphoofolo kapa dintho tseo di hlaloswang di bopa bonngwe. Mohlala wa pele wa mabitso kgoboka ke Mohlapi wa Ditau, a pride of lions, Qubu ya Lehlabathe, a heap of sand, Sekgomatha sa ditshintshi kapa dinotshi, a swarm of bees or flies, Sehlopha sa baithuti, a group of learners, le tshwele e leng batho ba bangata, a crowd. Jwalo ka ha re utlwile qalong ya thupello ya rona, ho na le mabitso a mang e re tlotla re a sheba ha nako e ntse e tsamaya. Eba mabitso mararane, compound nouns, mabitso kgopolo, abstract nouns, mabitso a sebopehong sa thuo, possessive pronouns. Ebe re qetella ka maemedi, which are pronouns. Ho na le mabitso a mang hape e ke sa tlotla ke kena hona, empa ona a mangata ka nnete puong ya bo rona. Re fella hakana thupellong ya rona ya kajeno lena he baratuwanyana, le tsamaello ikwetlisa le tsebe ho ithuta puo ya bo lona mme le kgabe ka yona. Ke mona mo re fumanehang teng marangrang a dikgokahano. Ho fihlella nakong e tlang, bye!